Hai kona mo jana eso. Hai Monna tsietsi tsa gona di fele monna. Hai ya. Ha ke so bone ntwe tsena monna e sale ke etswa motho. Hele. na o tsebe ke tene ile ampe mona mo. Hai. O ntso bona monna game e ka be fedile. E ka be fedile hantle ka noto o ja fela batho ba ha ba ikora bao. Monna ke bona ne ba bona Pirates e di o kora monna ba ga ai go ba kona. Ba utlwile ba kena ste ha ba reserva mau he tanki morana re kopane wa tsantse po engwe fela banna ke le betsa mehlaena bashana ba iso ke le betsitse kare le kiena ke ya arena ka le betsa kare trophy ena e lo ga bala arena tsatsing lona lena he ha ona Pirates e tlonga liki mona he Pirates he o bititlo lwanela banna we le go ma ditadi jwang banna bafana ba banyanyana ntweng tsa marumo banna ho lwana ga dithunya mo le go ma ba dintashana banna ne le nana le ba dile bang entle ke game e ba fethu ne le ba dile bang game e ba fethu a go ntšhaeleng banna ye go pa bo sa putswe le ngwe fela disturb a ke hle dipotso ke a dinka mfana ka botsa potso ke tlo dinka ka ofela ba shana botsa ke bo mang ba korileng ba koretseng Pirates he monna ho kora o etsa la jwa o batla hore ho kora ha o etsa la jwa Pirates e korile go ulutse ka ha ga kora moshana iso ha ona go bua re korile fela le ke yona re tlile le yona bale le gata ke lang le lekale le ha le a kora tate le winne bua le za kora o go re hlalosetse e simple ke tlo le hlalosetsa bana le bula ditsebe game e simple o e wina o sa kora bashanyana o ba faka pressure ba ikore Monna lona ba. ha ke re own goal le yona ke part ya game bana ke ntwe simple wa tsebala o hlile di own goal ke part ya game bashanyana ha ba faka pressure e hlile ba etsa diphoso tse jwalo ha o hloke go rona re sebetse ka thata go go fela ga ba hatelle fela ba re kore go ga idaba Pirates e ipaka bole letsatsi le ipaka bole le rata le ka ntle ka mona le a tshabela fela hore obiti ikoretse obiti ke yona ile koretseng di goal tse pedi team e ka wina league le sele ntse le tlo hlalosa ntho tse senang kelello le ikotla sefuba ka ntho tse bjalo atitaba ha le swabe le o swaba gona mfana ka ihile kwana re tlo sotla fuba se ha re tlo swaba ho hamfana ha o renkile league re winne match ganka league gona mfana ka ona go tlo e swabela daide ge ka se swabele ntwe bjalo ho ha moshana se ke le betse ka re ha ona Sundown se tlong ka league ha iyo le mo sena sa 2026 2027 ha ona ngwana tlong ka league 2025 and 2026 league ya arena ya bantse le re kae le mo setla ho ntso tshwana le hle nkutlwana go re bashimana le hle le mmamela ka tsebe tse pedi le mo setla o tsebe se la re qadile e hlile se la re tluile ya o le tje kana go tsebe Chiefs ne ba pala ha ba bona le gore na ho etsa etse ba jowe ha ba tsebe le go ba jowe ho ba hlabe ba hlametse ka ba kenya Chiefs ndontseno tsa hao o ska hona o ska ba re kenya ho ha o betsa mehlaena ke re gona ntho ngwe le ngwe re etsa ka mmapa ntho ngwe le ngwe re etsa ka kelello a ditaba re tsebile fela le hore game ena ho e wina le ho se wine le ho toro ya ha o re tswele molemo ka letho ena re ne re le ka o thusa bana bano ba bang le bona hore ba ske ba fumana se ba ntshuwe leking next season e bentse ba le teng re ntse re leng kaofela ha ona ntho re yentseng ye phoso lona le hlotsofa obiti monyetla o tshwana hore batho bana re ba fe monyana la re ka ratoro ya mfela kapo ya ba 1-1 nthoyana tse simple fela ke go bona hore e be le bona ba ntse ba le hlotso ba fa monyetla o jwalo bile le batla go ahlolela gona ma Chiefs hore re file cheaper monyetla o jwalo wa hore le ona o tlo enjoy le rona hape se se moshana eso tse lwa di etswe ke rona tse ke mosebetsi wa team ho itwanela ke mosebetsi wa team ho itwanela ha se mosebetsi wa phaka tsa rona nne re batla league le yo ka mo madima a bibele re tlile re hlokile hore re nke o bona league e ka mpa ba re meharo moshana eso e ka mpa ba re meharo moshana jwale ke bona go mathata mangata ke re ke a sheba ha ke re ke a sheba
ke fumana hore mathata a mangata Sundowns le yona e ka nna o fumana hore jwale ke e tlokotsing o bua ntho o sa e tsebeng mme jwale he go qoqela o bua ntho o sa e tsebeng hoba hosane Sundowns e tlo wina wena o thabetse di 20 million nyana tsa o se re nix Sundowns e tlo wina tšhelete e ngata mpe hosane e fetang eno ya lona eno ya tsatsing re nka 100 million ha re tlolela taba Sundowns ha ke batla ke na taba tsa team tse ding rona eng bana lona le tlo winang banna lona le wina go gawane le gona ditaba bona go jale sona ke batla o buisa fela gona ha Pirates e winne league Sundowns nka khafu Chiefs e winang banna ho etsalang ka po le tlo nka top fan batch ba tlo nka batch ya top fan ba ke bone e se le ma Sundowns ma Chiefs ba tlo nka top fan when le tati thawa o so betla meno o so betla meno ho so le monate ba mogotsi ya o fihlile se di dumella ba jana ba eso le tla le mala o ska ba wa batla hore happiness ya hao e depende ho tabeng tsa Pirates hoba o tlo hlakotsi e re ke lezia ba jana ba eso ke ro go ba ha monate tsatsing ne ke ro go ba ha ho sane apere teng ba nna ntse ke le ho lona apele o sa ba bosiu bona bo sa ba shimana skena go bala la skena go bala ruri ba nna ke tla fitla ape o se a dire shapo ba shimana se bela go tela dikobo di boys lokile sharp star ai monna o tsebe gona ha re ka se wini bele ho tlo ba wese o sa monna re tlo ba le selemo se se telele ho hlanya lefatsheng lena la Jesu mpa he a re ba emoshana yeso ke a tshepa tseno tsa yeso tse tshehla di tlo hai